denai mamang bapisah tagamang bacarai hati taibo takana ayah apo kadayo ayah latiado hilang sanjurayo bacarai nyawa di rantau orang lawa pulang hari rayo ayah kandung kerantau mama untuk pulang ke Bamaragang nyawa kami tak badayo ayah kandung sakit nama maritu susah hidup di rantau orang tanggungkan surat harung galih kabalabu rugi malah nanti bu kami di kampung kehilangan habis si ayam batu rusuhan dak kunjung hilang usaru ayah indah tak jalan tiado hilang sanjurayo bacarai nyawa di rantau orang lawa pulang hari rayo di kampung kehilangan habis si ayam batu rusuhan dak kunjung hilang usaru ayah indah tak jalan
di diriku sabai patung nan gadang jasanya ayah gandeng cintong kini tiada rindunya hati indah ado ubenyo lah lamu kenai manahankan rasa satio pulang nanampak pusaro siang jo malam hati dan taibo mangana ayah nan Allah tiado batamukan kami di sarugo. Jadi silang